Alemekezeke ndi Mulungu wakumwambamwamba, amene adalenga kumwamba ndi dziko lapansi. Ameneyo tipitirirabe kumulemekeza ndi kumkweza pamene tikukumananso pa chigawo kano ka mawa, tidakanika kukumana dzulo lija. Tipemphere chifukwa cha inu Yehova Mulungu wakumwamba. Taonani, anthu anu adzigwadira pano kufuna kumva mawu anu ndi kulemekezeka kwanu. Mulandire ulemu tili chigwadire mu dzina la Yesu, ameni. Mmawa uno tifuna tikapitirize phunziro limene tinali nalo dzulo, titalephera kukumananso dzulo kamba ka zovuta zimene zinaoneka kuti sitingakwanitse kukumananso. Koma nkhani yayikulu ndi yakuti takumana lero mu dzina la Yesu, akalemekezeke. Dzulo tinasiyanirana pa ngongole imene ningofuna kuti tiyimalize, chifukwa ulendowu tipitirira kulowera chakutsidya kumene tikakhalenso tikukumana ndi abale ndi alongo. Tachoka pano ndiye kuti tikhala tikulowera cha mtunda uwu wa Dikisoni chapakatikatipo, kapena tikakhala pa sukulu iyo kapena penapa. Komabe muli monsemo, tamverani chimene tinalekezerana dzulo. Dzuloli tinali kuyang'ana mawu opezeka pa Oweruza chapter number 6 verse 25, kumene kunatitengera kuphunzira ndi kuzindikira zina za miyambo imene anzathu achichewa inu mumayitsatira. Ndipo tinaona kuti ukatikati kwa miyambo imene timatsata kuchokera kumene zidachoka, zinabwera pamodzi ndi milungu imene imalemekezedwa, ndipo woyilemekezawo mwina nkutheka kuti sadziwa pamene ena amayidziwa. Ine ngati munthu amene ndakhala nawo ku chipembedzo chopembedza ziwanda, ndimadziwanso mitundu ya ziwanda imene imasonkhana pamodzi mkati mwa miyambo imene ife timakhulupirira, kotero kuti pa ulendo umene Mulungu wandipatsa kuti ndiyende chigawo chapakati, kumwera komanso kupita chigawo chakumpoto, Mulungu wandipatsa uthenga wabwino umene ndikuyenera kulangizana nanu abale potsata chiyambi cha miyambo ndi mitundu ya ziwanda zimene zimasunga miyambo yosiyanasiyana ku dziko. Ndipo pamene tinali kuphunzira, tinaona kuti ilipo miyambo ina imene sifunika kuti ikasungidwe ngati munthuyo wapanga chisankho chopita kwa Mulungu. Ndipo tinanena kuti pali miyambo imene ingatsatidwe ngakhale munthuwe utakhala kuti, ngati munthuwe uli pakati pa dziko, suli pamaso pa Mulungu. Tinapeza kuti kutsata miyambo imeneyo palibe vuto lililonse. Amayi ndi abambo, madzulo ano ndimafuna kuti inu ndi ine, ngati nkutheka, Mulungu atithandize kuti tikapezepo zinthu zina zimene zikhoza kutitengera pakuzindikira kwa mtundu wina. Dzulo tinali kuwunikira malemba amenewa amene tinapeza kuti pali zinthu zimene Mulungu sagwirizana nazo, ndipo kuyambira kale Mulungu wakhala akuzuzula maka pa chipembedzo cha mafano. Ndipo mmene tinali kutambasula miyambo ya anzathu achichewa inu, kumbukirani kuti tinalowa chiyambi cha gule kapena chiyambi cha nyawu, komanso chimene mtundu wathu udachita pochoka ku Zaire, udatenga chani kutibweretsera kuno kwathu ku Malawi. Nditero abale ndi alongo, choyamba lero ndifotokoze kuti kodi mukamanena kuti Achewa, liwu lakuti Mchewa limatanthauza chani, nanga lidachoka kuti? Chichewa kapena kuti Achewa si Chichewa. Tamverani, mawu akuti Achewa si Chichewa. Pamenepa pakufunika kuti munimvetsetse bwino inu anzanga amene mudachita bwino sukulu yachimalawi yachichewa, kunena kuti tikanena kuti Mchewa, mawu akuti Achewa, mawu akuti Achewawo si Chichewa. Kaya mukundimvetsa kaya pamenepa? Mawu akuti Mchewa, Achewa, sichichewa. Ndiye ndimanena kuti kusonkhana kwathu kwa mmawa uno, choyamba tidziwe kunena kuti ifeyo amene tili Achewa, ndikunena kuti tili ni mwambo wachichewa. Dzulo timafotokoza za mwambo wachichewawo, kuti mwambo wa Achewa udamangika pacha. Tidapeza kuti kuchokera kwa mulungu yotchedwa kuti Kamaimo, amene adayenda limodzi kuchokera mdziko lija la DRC kudzafika kuno ku Malawi, atadusa ku Zambia nkubalalika, wena nkumalowera ku Mozambiki, wena nkuyenda kupita mZambia mutsalira, wena pang'ono adayenda adakakhazikika ku Zimbabwe, kumenekunso tidakakhalako tsiku lina pamwambo wa Achewa. Tidapita kukagwiriza zithumwa za mizimu ya ziwanda zimene zidafunika kuti zikathandize wanthu pakavinidwe, pakuti nkhale mkatikati mwakuvinamo mizimu yachabe imaying'iriramo ndi kuyang'aniramo. Kotero kuti munyengo imeneyi imene inu mmabalalika, wena adabalalikira ku Zimbabwe, mdera lina la Bulawayo amakhala kumeneko. Achewawa niwobalalika choncho. Kulikonse kumene kuli mtundu wachichewa umadziwika bwino ndi nyawu komanso ndi gule amene amatchedwa kuti wamkulu. Kotero kuti inu ndi ine tikufunika kuti mu phunziro la lero la mmawa uno tiyambe nkudziwa zinthu ziwiri: gule wamkulu, chifukwa nyawu taphunzira kale dzulo, koma lero tiphunzira za gule wamkulu, kuti kodi nchani gule wamkuluyi, mawuwa ngotani? Kankhani kake nkakang'ono kwambiri, mungomvesera ndi chidwi. Koma nayamba nkunena kuti tikamanena kuti inu ndinu Achewa kapena kuti Mchewa, Mchewa sichichewa, chifukwa mawu akuti Mchewa muchichewa kulibe. Nkhani yosausa, mawu akuti Achewa mchinenero cha chichewacho kulibe. Mawu akuti Achewa sichichewa chimene timalankhulachi, chifukwa chichewa, mawu akuti Achewa amatanthauza kuti obwera. Ndiye ngati mawu akuti chichewa amatanthauza kuti obwera, panafunika kuti ife, ngati mawu akuti mchichewa akutanthauza kuti obwera, panafunika kuti inu muzitchedwa mtundu wa obwera. Koma ngati simmadziwika ndi dzina lakuti obwera, mumadziwika mdzina lakuti Achewa, sono chichewacho nkuchitanthauzira kuti chikutanthauza obwera, ndiye kuti mawu akuti chichewa si chichewa. Ndikhulupirira ndiumveka bwino mmamawa uno. Mawu akuti Achewa si chichewa. Anthunu, chichewachi mutafika mudadzafika kuti ndife obwera. Chifukwa chake, okondedwa, lero tifuna kuti tione kunena kuti nkhale ndinu anthu amene mumatchedwa nalo dzina lakuti Achewa, zikungofuna kutsimikiza kuti history kapena dongosolo limene ndimalifotokozera kunena kuti chipembedzo ichichi cha nyawu chimene timapanga kuno, kapena kuti miyambo ya Achewa imene timatsata, timatsata miyambo imene tidachita kubwera nayo kuchoka kwawo. Kotero kuti mwina ndi zotheka kwa ife mtundu umene tabadwa kumene lero, background ya chinthuchi chimene chimasunga mtundu wathu, chimene timachitcha kuti miyambo ya Achewa, tingakhale ndi chidziwitso chochepa, chifukwa mwina chinthuchi si chathu kwenikweni. Mwa njira ina, mmene tikuchichita kuno, ndiye kuti nthakayi tidachita kubwera kuchoka nacho kuja nkudzakhala kuno, nitidzisankhira tokha kukhala nzika za dziko lino. Kotero kuti ife ndife nzika za dziko lino, koma tili mdzina kale limene limatipatula kuti Achewa, chifukwa mawu akuti chichewa kuti Achewa, Achewa amatanthauza obwera. Nkhani yosausa pamenepa, okondedwa, ndi pamene padayamba kuti pasa chithunzithunzi chakuti mmene tinkabwera tidabwera ni Kamaimo. Ndiye tidampeza kuti ndi amene tsopano amakaonekera mu chipembedzo cha secret society cha nyawu, chimene pamene tikuvala zigoba tinapeza kuti kugobako nkumene kukubisala mzimu wachiwanda, kulemekeza milungu ya Khamaimo imene tidayipeza kuti imakondwereredwa ndi kusangalaliridwira pofanizira nzinyama, chifukwa Khamaimoyo inali mfumu ya zinyama. Kotero kuti pamenepa tsopano nimati mmawa uno, pamene tikusakasaka nkhope ya Mulungu amene tinakweza manja dzulo nkuzipereka kwa Mulungu, titazindikira kusiyana pakati pa mwambo ndi kupembedza Mulungu. Ndipo tinazindikira chinthu cha mtengo wapatali kuti kulandira Yesu kudzatithandiza ife tsiku logona tikalowe mu ufumu umene tikadzaukanso mmenemo tidzakhala nzika za ufumu wakumwamba kuchokera pakulandira Yesu mwakutembenuka mtima. Nkhani imeneyi ni yosausa kwambiri ndipo ikufunika kuimva koma ni mzimu wa Mulungu. Titathandizana dzulo chimenechi mpingo wa Mulungu, kumapetopeto tidadzaona kunena kuti pakufunika kuti mpingonso niumaliza phunziroli lero nikupanthauzireni kapena kuti nipakasule bwino kusiyana pakati pa mawu akuti gule wamkulu komanso nyawu. Koma zinthu zonsezi zimene nikufuna kufotokozazi zikuyimiridwa ni milungu ya mafano. Nkhani zokhuzana ni mafano ni zoletsedwa. Nyawu ni mafano. Koma tsopano chimene chimampanga nyawu kuti pakakhale ubale pakati pa nyawuyo ndi chiwanda, pakatipa pamayima chinthu chimene chimatchedwa kuti gule wamkulu. Koma zinthu zonsezi zimapanga chinthu chimodzi kukhala kuti ni chipembedzo cha mafano. Kale inu kulibe, Mulungu adazuzula zimenezi pa Exodo chapter number 23 mpaka 24. Mukayang'ananso Exodo chapter number 34 mpaka 13. Osalekezera pomwepo, muzapezanso m'buku la Numeri limene mukalipeza mu chapter chake cha number 33, akatiponye ku chapter ku verse number 52. Mukakawerenga pamenepo, muchokenso mupeze Deuteronomo chapter number 7 verse yake ya number 5. Mavesi onsewa Mulungu akulamulira mtundu kuti mtundu wake umene udatuluka ku dziko la Igupto ulendo ukakhala mdziko la Kanani, koma mtunduwo utadzipatula nkumatchedwa ana a Mulungu. Pokhala kuti anali ana a Mulungu, sadaleke kuti akakhale pa ubwenzi ndi milungu ya mafano, chikhalidwe kapena kuti miyambo yachikunja imene imabwera pamodzi ndi zifanizo. Zifanizozi ndi zimene lidapeza kuti ku mtundu wanuku zifanizozi zinabwera ndi mulungu otchedwa Kamaimo kuchokera mdziko lija la DRC, mukamudzika chaka chani Karuba. Tamverani okondedwa, mmene tinali kuphunzira zimenezi dzulo, tinali kuonabe kunena kuti pakufunika kuti tipitirize kamvekedwe kake kuti munthu asapambukire kulamanja kapena kulamanzere pamene nthawi yasala pang'ono, chifukwa posachedwa Yesu abwera kuweruza dziko lapansi. Ndipo ife tonse amene tidzapezeke kuti tidazisankhira Yesu ndi kuyenda mchifuniro chake, titadzitulusa tokha ku dziko lapansi, pamenepo tidzayamba kutchedwa ana a Mulungu. Tamverani, mmene tinali kufotokozera chinthu chimenechi, ndimafuna kuti timve pano kuti kodi chikuchitika nchani kuti mpakana tibwereni uthenga uwu pakati pathu. Zikomo kuti kusonkhana kwa lero tasonkhana mochulukirapo kusiyana ndi dzulo. Makhumudwa kuti mwina kapena ndikukhumudwitsani, koma ichichi mmene tachulukira lero chikundisonyeza kuti Mulungu ali ndi anthu ake. Tamverani, ndimafuna kuti mumve chinthu ichi kusiyana kwake kuti pamene Mulungu m'mavesi nanena waja ali kuwazuzula ana Mulungu, kuwauza kapena kuti kuwalangiza kuti mukakafika mdziko limene mukupitalo mukayambe kulikha zifanizo ni kugwetsa mafano, udali mtundu uti? Sikudali kuyamba kuwauza wanthuwo mmene amatuluka ku Igupto, koma akamayankhula Mulungu kapena akamayitana munthu kuti akakhale mwana wa Mulungu, chimayamba ncha tiye tichione chimene Mulungu adachita ndi munthu wotchedwa Abrahamu pa Genesis chapter number 12 verse yake ya number 1. Akuti, "Ndipo Yehova anati kwa Abrahamu, tuluka iwe mdziko lako ni kwa abale ako ndi ku nyumba ya atate wako, kunka ku dziko limene ndidzakusonyeza iwe." Vesi imeneyi imanipasa chithunzithunzi. Ndipo ni imene ikunilimbikitsa pano kulankhula molimbika mtima, kunena kuti pali kusiyana kwakukulu. Mulungu akamayitana munthu, samamulola kuti akachita chifuniro cha Mulungu ali pakatikati pa miyambo ya dziko la kwawo, imene miyamboyo njachikunja. Uyu na Abrahamu, mwana wa Tera. Terayi adali MP muchinyumba chotchedwa Zigolati, mmene munali chipembedzo cha mafano. Mmenemo mudali mipando ya chipembedzo cha mafano yokwana 360 muchinyumba chotchedwa Zigolati. Tera atate wake adali nawo mpando mmenemo, adali ndi mulungu wawo pakati pa milungu imeneyi, nakhala ndi chikhalidwe chimene adakhala nacho pamodzi na Abrahamu. Mmene Abrahamu ankabadwa, akubadwira mnyumba ya kholo limene likupembedza mafano lakumiyambo, ngati mmene mwabadwira inu nonse Achewa, tonse amtundu uno amene tikulengeza uthenga uwu mmawa uno kwa inu makosana. Ngati mmene tabadwira ife, tabadwa ku mtundu, ku kholo la munthu limene khololo lili mchikhalidwe chake, ngati mmene lidali li kholo la Abrahamu Tera, lidali mchikhalidwe chake chake chimene amakhala nacho kwawo kuterako, chimene chidali kupembedza mafano. Nawo yakwana nthawi yakuti Mulungu akufuna kupetula munthu, kumpanga kukhala mwana wa Mulungu, kuti akapite ku mtundu wa umulungu. Sakadamuyitana nkumulankhula ndi kumachita ali mnyumba yomweyo, adafunika kuti ampatule. Pomuyitana Abrahamu, akumuwuza kuti, "Ndipo Yehova anati kwa Abrahamu." Zimveke makosana, amene akunena kwa Abrahamu si mfumu yanu, si nyakwawa wa nthawi ya mudzi wa Tera, iyayi. Sidali mfumu ya mdziko limenelo limene Abrahamu anali kukhala, ayi, koma anali Yehova Mulungu. Ndi akuti amene akuteroyo ni Mulungu. Wokondedwa, tamverani chimene nabwera nacho pano. Olankhula sine, sinnabwerenso nkudzatamira dzina la chipembedzo, koma Yehova akuti tikulankhula ndi inu kuti Mulungu akutero. Woteroyo Yehova, osati munthu. Akunena ndi Abrahamu. Mudzimva mawuwa ngati Mulungu akulankhula ndi inu mmawa uno kuti Yehova akutero ni iwe. Ndani wofanizidwa na Abrahamu mnyumba ya Tera? Ni inuyo wokhala mnyumba yachichewa, yokhala kumwambo wa Achewa, wochokera ku dziko la Zaire, mtundu wa Chichewa numene ndikulankhula nawo ngati Abrahamu pano. Yehova akutero kwa iwe, akuti cha akuti, "Tuluka mdziko lako." Sono pano pakuoneka kuti chipembedzo chopembedza Mulungu sitimachipembedza mophatikiza ni miyambo. Nkhale amene adayambitsa mwambowo atakhala kuti na abambo wanga amene adayambitsa miyambo ni kumapembedza nawo chipembedzo cha mdziko limeneli la Uli, kumene kudali kwawo kwa Akadalayo, kumene kunali kwawo kwa Tera. Tamverani, Terayi wopembedza mafano, koma wabereka mwana. Mulungu akufuna mwanayo, sakufuna Tera pano. Hey, nkhani iyi, wokondedwa, chimene Mulungu akufuna kuno kutenga uwu ndi kuulengeza pakati pa midzi iyi nayima pano. Kondedwa, tamverani. Ndikumuona Dikisoni poteropo chakumadzuloku, niwona ngati akuoneka m'malingunde pakati mpakati pali sukulu yapa ikutchedwa cha Nkhandwe. Tamverani makosana, chimene Yehova akunena, akulankhula ni mwana wa Tera. Inuyo palibe kanthu kuti mnabadwa mu mtundu wache wawo, koma Mulungu ali ni uthenga kwa inu vana. Mulungu akafuna munthu sasamalira kuti bambo wake adalinda. Pali kuthekera konse kuti nkhale mudatemeredwa, kutemedwa niutemera, komanso ulowa nkuvinidwa, kapena kuti ulowa nyawu umeta, koma Mulungu akhoza kulankhula ndi inu vana ochokera ku mabanja ometa, ngati mmene anali kuchitira ni Tera, kulankhula na Abrahamu: "Bambo wako Tera ni wometa, koma ine ndikunena ndi iwe Abrahamu, tuluke mdziko limeneli." Makosana, pano pali mawu akuti kutuluka. Akutuluka mdziko la Uli. Dzikolo palokha lidali ndi chikhalidwe chake chake chimene sichikadakhala pa mgwirizano ni Yehova, chifukwa anthu okhala ku Uli wa Akadalayo Maziko awo ndi Mulungu wawo adali wopezeka mchinyumba chotchedwa Zigolati, kumene kudali milungu pafupi 360. Ndipo bambo wake Abrahamu Tera adali ndi mpando mchinyumba chimenechi. Padafunika kuti mwana wake akamamuyitana asamusiya ali pomwepa, koma mtulutse kuti akakhale mchikhalidwe cha mtundu wina, atuluke pakati pa dziko. Ndiye kuti uthenga umene nabweresa pano, okondedwa, ni wolandisa nzika zimene zili m'manja mwa dziko pa chikhalidwe. Tamverani, kuti mukadziwe kuti inu na Amalawi, angakhale chidziwiso chonse chilipo kuti mtundu wathu umachita pamodzi ndi nyawu, nyawuzo zimachita pamodzi ndi mizimu zimene nziwanda ndipo mchipembedzo cha satana, koma tu dziko lathu likutilimbikitsa kuti zimenezo ndiye chikhalidwe chabwino, ndipo tizichilimbikitsa kusungabe chikhalidwe chopembeza nyawucho, chopembeza mafanocho, tizichipembezabe mosachileka chifukwa dziko limanena choncho. Koma Abrahamu, tsopano Abrahamu akuyitanidwa kuti akatuluke mu mtundu woyamikira miyambo, atulukemo chifukwa akufuna kukhala mwana wa Mulungu. Ndiye kuti chisankho chichitike pano mmawa uno ni kuzisankhira iwe kumva mawu akuyitana kwa Mulungu kuti ukadzitulutse. Kodi kulimba mtima? Tikufuna anyamata amene atatsimikiza, azimayi na azibambo, nkudzipereka okha kuti ine ntuluka tu mtundu umenewu lero, niutuluka mdziko la Malawi limene lidandipachika kumyambo ndipo limandiyamikira, koma lero ndilolere kuti ndanenalo dziko langa polisira mnyamboyo, niutuluka. Abrahamu akufunika atuluke mdziko chifukwa dziko lililonse limakhala ndi ma shrine amene limalemekeza, ndipo kuchokera ku ma shrine amenewo amathandizira upotoza moyo wa munthu, kumulimbikitsa chikhalidwe chokhala mdziko osati chakumwamba. Lero mawu a Mulungu tabwera kwa iwe Abrahamu kuno, iwe Abrahamu mwana wa Tera, niunena inu mwakhala yapa. Mawu a Mulungu akuti mutuluke mdziko. Choyamba, sitipembeza Mulungu chifukwa chakuti dziko likuti ayi. Kapembezedwe ka Yehova amene labweretsa sitimakaphatikiza ndi mmene dziko liunenera kuti ine nkatero ndiye ziyenda bwino, iyayi. Tikamanena kuti tikupembeza Mulungu, sitimayendera ma system a dziko lapansi mmene boma linenere, ayi, koma timanena zimene Mulungu akuti. Ndi Abrahamu anasiya zinthu nyumba yakwawo, akutuluka mdziko lake limene anali nzika. Mawu a Mulungu akufuna tituluke ku chikhalidwe cha dziko, tipite kwa Mulungu. Atamaliza munthu kuusiya mwambo wakwawo, mpamene tsopano munthuyi amakhala ndi kuthekera konse munthuyo koyamba kutsata Mulungu bwino. Pamenepa tikunena kuti dziko likati, iye amati Yehova akuti, ndipo samapanga zinthu zimene dziko likuti, koma amapanga zimene Mulungu akuti. Ndiye kuti munthuyo watuluka mdziko lake. Wanthu amene tituluke mdziko, tidzipanga zimene Yehova akuti, tatuluka mdziko, osati zimene dziko likuti. So Abrahamu pano akunena kuti utuluke ku dziko lako, atuluke ku zimene dziko lidzinena, iyeyo adzikane koma achite zimene Yehova womuyitana angamulamulire kukapanga. Ndi chimene ndikulangula poyambayamba pano. Pachiwiri pake, tamverani mawuwa akuti ukatuluka mdziko limenelo, utulukenso nyumba ya atate wawo. Ndiye kuti munthu akuyeneranso kudziwa kuti kuyitanidwa ndi Mulungu sitimatsatira mwambo wa makolo pa khomo. Makolo ena akupembeza ziwanda, sitifunika kuti vana tipembeze nawo ziwanda, ayi. Inali nthawi yosausa chifukwa inali nthawi yakuti Abrahamu, tamverani makosana, Abrahamu abambo wake wombereka Tera anali kuti pa nthawi imeneyi akupembeza milungu ya chilendo, anali kupembeza mafano Tera. Ndi akunena kuti watuluka atate wako. Ndiye uthenga umene Yesu wabweretsa ni wakuti inu simuzapembeza Mulungu pakuti makolo anu adapembeza choncho. Uthengawu ni wanyuwani wa nthawi yakumapeto, wadza kutulutsani muchipembedzo cha makolo. Utuluke kwako Abrahamu, kutuluka ku chipembedzo cha makolo. Pamene tikupita kwa Mulungu timafosholera kutali zipembedzo, zikhalidwe, miyambo ya makolo. Tamverani Genesis chapter number 12. Poyitanidwa Abrahamu akumuwuza kuti utuluke mnyumba ya atate wako, utulukenso mmenemo. Tulukani mnyumba ya atate wanu. Anyamata inu achichewa amene mukhoza kunena kuti nkukhala pano mzanu Abrahamu, pamene akumvera kuyitana kwa Mulungu amayenera kutuluka mmwamba umenewu, ndi akuntulutsa mmwamba umenewu mchikhalidwe cha atate wake. Atatuluka mchikhalidwe cha atate wace, sakulekera pomwepo ayi, akumuwuza kunena kuti ukatuluka mnyumba ya kwanu, utuluke tsopano mnyumba ya atate wako. Makosana, pali zochitika za dziko malingana ndi Genesis chapter number 12 zimene sizidamkondweretse Mulungu. Akumpatula mwana wace Abrahamu, akuti tiye ulisiye dziko. Panali zochitika za pambumba za mnyumba. Mulungu sizidamkondweretse machitidwe a miyambo ya pambumba imene idadana ndi chipembedzo cha Yehova. Mulungu adaona kuti sapembeza bwino, akuti utulukenso mchikhalidwe cha pambumba aniyosausa. Namba 3, akumuwuza kuti utuluke nyumba ya atate wako. Yakuti kupembeza Mulungu sizamnyanga ndi kunsiku ayironi, sizomakaunikitsa kumakolo, unikitsa maliwombo wa gogo ayi. Sitimakaunikitsa matenda kwa munthu, timaunikitsa kwa Mulungu kumwamba. Ambuye tithandizeni kutuluka mmakolo athu malingana ngati makolowo akhala mchikhalidwe chachikunjachi, ife tatuluke. Simuyamba ino, ana Mulungu mwakhala pano, kuti zikumveka izi? Chimenechi nchimene ndimati niyambe nacho. Koma mmene tikufika pa mfundo zimenezi, mpingo wa Mulungu, musayiwale kunena kuti dzulo tinali kufotokozera bwino mozama bwino kusiyana kwake kapena kuti kachitidwe kake kamwambo uwu wakuno kumene tili wachichewawu, ukuta umayenda pamodzi ndi khamaimo. Tsono pano nibweze ngongole ya mawamba mapeto adzulo mmene ndinali kufotokoza kuti mawa tichedwa pang'ono kufotokozera za gule wamkulu. Tamverani makosana, kodi tikamanena kuti gule wamkulu ncha mukatulusa nyawu nkuyima yapa, ndiye mukayitana chimenechi nkukhala pamenepa. Tamverani makosana, mukanyamula chimenechi chirombochi nkuchika yapa, chirombocho chimafunika kuti chivine mwa njira ina. Chimene chimayitanitsa nyawu ndi gule. Tsono ndiye kuti pano tili ni gule amene tifuna kuti timtambasule kuti cha kukhamaimo wawoko, kuti gule kapena kuti khamaimo atuluke, pamafunika kuti pachitike gule. Ndiye malinga ni mbiri imene tidayipeza m'mabuku a chipembedzo cha Satana, amatifotokozera za mfundo namba 3 imene imafotokoza mulungu wa mvula wachewa kumene kudachoka gule wamkulu, akuchokera kumwambo wachitatu kapena kuti mulungu wa mvula wachewa. Mulungu wa mvula wachewa amanena kuti ni njoka. Njokayo imayerekezedwera nthawi zina ngati nsato. Paliponse pamene mukufuna kumva za mulungu wachewa woyitanitsa mvula, amayimiridwa ni njoka. Pamenepa mwayamba kusendera ku ubale pang'ono wachinyama chotchedwa khamaimo kapena chinzimu chotchedwa khamaimo chimene chimachita pamodzi ndi zinyama zakuthengo. Kawirikawiri njoka imafunikanso ikhale nawo mchifanizo cha zinthu zachikunja zimene zimachitika ku miyambo ya anyamata ochoka ku Zairewa. Tamverani makosana, nkhani iyi ikuzamira pano tsopano kuti chinyamano chimenechi Chimene chidayambitsa kuti kudzikhala gule wamkulu, ndiye kuti inu mwakhala yapa, tandimvereni tsopano, zimakhala chonchi. Tikafika kunyawu, ndiye kuti kumakhala kuti tikutulutsa zirombo zija zimabwerazi, mikango ija timakavula ija. Koma chimene chimapangitsa kuti tikayivuule gule, kapena chimene chimayitanitsa kuti tikavule zirombo, amene amayitanitsa chirombo ndi gule, kachinyama kotchedwa gule, koma wamkulu. Sono pamene padayambira kuti pakhale gule wamkulu cha nchifukwa chakuti mulungu uyu wa mvula, amene amayimiridwa ndi njoka yayikulu kwambiri imene amanena kuti imakhala pansi pa mapiri, kumene kudachoka dzina lofananafanana ndi Kamaimo, dzina lina anali kumutcha kuti Napolo. Kotero kuti Napolo amanena kuti nchinjoka chachikulu cha maso ambiri, cha mitu yambiri, koma adakachijambula ku miziyamu ponena za mulungu wa mvula wayewa, amene ndiye phata limene limayitanitsa gule. Padayambira gule wamkulu. Akunena wamkuluyi ankanena chinyama chimenechi chimene chimatchedwa Napolo, chimene akuti chimaswa mapiri, chikamasamukira kwina chimachoka ndi madzi ambiri, ngati muchachitachitira kuzomba kukakokolola mudzi wa Mtiya, ngati muchachitachitira kuzomba komweko kukakokolola mizi ina, ngati muchachitachitira uphalombe. Nkhani yosausa, wanthu pafupi 4000 adafa. Mchani? Akuti pansi pa mapiri pamakhala chirombo chosausa chachikulu kwambiri chimene chimatchedwa kuti Napolo. Ndipo nkafika ku Luba, dziko la Malembo, ku Zaire, mudzi wa Malembowo, tamverani, kameneka akamakalemekeza ankakapasaso kadzina kameneka kakuti Khamaimo. Nawu tsopano, pakuti mukufuna Khamaimo abwere, mukufuna chirombo chachikuluchi chibwere chiyitanitse mvula ku dziko, mukupembeza njokayi iyitanitse mvula. Mulungu wa mvula wayewa ni njoka. Ndi akuti ngati mufuna kuyitanitsa chimenechi, chinkachitika cha pankafunika kuti pamalopo pasonkhane zinthu zitatu. Namba 1, pakhale ng'oma. Namba 2, pakhale mthungululu, koma mthungululu isakhale ya mzibambo koma ya mzimayi. Namba 3, pamalopa pazimveka mawu achizimayi. Ndiye kuti mukayitanitsa ng'oma pamalopa, pamveke nthungululu, komanso pamveke mawu achizimayi. Ndi chifukwa chake kulikonse kumene mudzapite inu anzanga achichewa, kumene kuli gule wamkulu, samakhala wamkulu guleyo popanda zinthu zitatuzi. Zitatuzi ng'oma, zitatuzi mawu achikazi, zitatuzi nthungululu imene imakabereka kamzukulu m'manja, kwakwakwa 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 kwakwakwa, uku kuyimbidwa tinthetemya. Pamenepa ndiye kuti gule wamkulu sankachitika mu nthawi iyi. Kuti chinyama ichichi, chinjokachi kapena zirombozo zituluke, pamafunika pakhale combination ya nyimbo zochokera kukamwa kwa mzimayi, number one. Number two, nthungululu ituluke kukamwa kwa mzimayi. Number three, pakhale ng'oma. Tamverani, chinthu chimenechi mwafunse wanthu amene amafotokoza bwino mbiri ya Napolo, akakuwuzani kuti zinthu zitatu nakutchuliranizi zimapezeka motani. Wokondedwa, paliponse pamene pamamveka mbiri ya Napolo malingana ni mbiri za dziko, tamverani, akunena kuti pamakhala nthungululu, pamakhala ng'oma, ndipo pamenepa nthawi yomweyo, okondedwa, pamakhala kumveka kwati mauta nthetemya toyimbidwa. Zikumveka kuti chikamasamuka chinjoka ichi cha mitu yambiri, chinjoka cha maso ambiri chotchedwa Napolo, chimene chikuzimbayitsidwanso mu dzina ili la Khamaimo, amene amayitanitsa gule wamkulu, akuti chikamasamuka pena kupita pena chimachoka ndi madzi ambiri, ndiye chimaswa phiri paliponse pamene chilipo. Chikamatuluka chimatumphuka ndi madzi. Ndiye mkati mwa madzimo mumamveka zimenezi. Now, chinjokacho nchani? Chinjokachi ni mizimu. Tamverani, njoka zimenezi akunena kuti zimakhala zikuyenda ulendo ku nyanja ya Indian Ocean kuti zikajoine kampani ija ya ku Marine Kingdom. Nkhani yosausa, ulendowu wafika pothina. Atiyang'anireni Mulungu ameneyo. Akatisiya tokha, tikutayika pa nyanja imene ikuchita mafunde, imene tasala pang'ono kufika kwathu. Nabwereni uthenga wa chipulumutso, kuti munthu amene akhoza kuvomera mmawa uno kupita kwa Mulungu amasuke. Uthengawu ni womasula msinga, uthengawu ni wachoonadi. Baibulo likuti mukazazindikira choonadi, choonadicho chizakumasulani. Ukubwera unu uthenga womasula. Ndiye pamene pali kumasula, sumawo pamateke achimene uchimasulayo, ngakhale chikane, koma chili pakumasulidwa. Pali ngozi twapa ya mbuzi imene chifukwa chakukhalitsa ili chimangire khalemu imasule, imangogonekerabe pomwepo kuona ngati sidamasuke. Koma nthawi ya uthenga wabwino wakumapeto a nthawi ya pansi pano ni umenewu wakumasula inu, kuti muziziwa ziyambi za zikhulupiriro zanu zimene ife tikupembeza ku chipembedzo chija cha Satana. Tidazidziwa ndi kuzilambira ndi kukhala nazo history yokwanira kuti sizikuyoka kwa Mulungu. Tsopano uno nabweretsani uthenga wa choonadi, ndipo mukachizindikira choonadi ichi ndi kuchilandira, ndi chimene chizakumasulana wa inu umwambo wa khamaimo wa anapolo. Kodi zikumveka zimenezi? Mwambo wa anapolo, muzamasuka kumwambo wa zinjoka zimene zimapembezedwa pobweretsa mvula. Chimake cha phunziro chichagona yapa tsopano, kunena kuti chimenechi nchimene chimachitika mukakhala kuti tsopano anthunu mukupita kuti mukayitanitse nyawu. Timayiphunzira ija, pamafunika kuti pakhale gule wamkulu. Tamverani now, kambaka kuti nthetemya zochokera ku zinthu zitatu nazitchula zija zimamveka kufupi ndi kumene kunali fano la khamaimo masiku amenewo, chimachitika cha kuti tsopano khamaimo abwere, abwerese zimene mukumpempha, azimu apereke zimene mukumpempha. Azimuwo amaitanitsa, number one, amaitanitsa nyau, kuvuke zirombo. Azimuwo akaitanitsa nyau, chichitike ncha mwiyitano woyitanitsira nyauzo tsopano umabwera kumawa kuti kugule wamkulu. Pakufunika pachitike gule, koma wamkulu. Wamkuluyi akunena, wamkuluyi napoloyo, wamkuluyi nchinjokayo chachikulu kwambiri. Gule koma wamkulu amene ati achitike pano ni gule koma wamkulu kwambiri, napolo kapena kuti khamaimo, chachikulu kwambiri choyenera kulemekezedwa, chimene chikamachoka dera lina kupita kwina chimapasula manyumba. Kumalawi kuno chidatidyerapo wamkulu wa polisi m'masiku aja kuzomba Mulunguzi, adapita pakakaida, adakasakasaka thupi la mkulu ameneyi, ukalipeza litapachikika pa mitengo, napolo atasesa chilombo chake. Chimene chimachitika, chiyambi chake chakuti kudzikhala gule wamkulu ndi nthungululu zimene zimamveka mkati mwa napolo, zimayimiridwa ndi nthungululu za azimayi. Ng'oma zimene zimamveka ku napolo zimayimiriridwa ndi ng'oma zimene zimamveka ku gule. Nthungululu zimene zimamveka kwa azimayi zimayimiridwa ndi nthungululu zimene ziwanda zimamveketsa kukatuluka napolo. Mukafunsa amene adakwera m'mitengo chaka chija atabwera napolo kuzomba mkatero, powauza amana kuti timamva nthungululu m'madzi, tinachiona chikuti beruberu pa nyanja kuchokera mphiri la Zomba ulendo kutsikira kumusi, tinachiona ife chimenechi. Ni chipembedzo koma cha mizimu. Ndiye nthungululuzo, nyimbozo, ng'omazo ndi zimene zimakabwezeka tsopano kuti zikafika pakati panu, mpamene padachokera kuti pakhale gule wamkulu. Akuchokera ku Napolo, gule wamkulu. Hey, nkhani yosausa. Wolemba nkhani imeneyi, 33 Degrees Satanist, akunena kuti nchipembedzo ndithu ndipo nchachikulu. Satana alambiridwe, koma alandire ulemu kuchokera ku ng'oma, alandire ulemu kuchokera ku nthungululu. Pali kugwirizana kwakukulu pakati pa mzimayi ni gule wamkulu. Ndiye kuti chino tsopano chiyambe kumveka, ngakhale pamudzi kapena pamwambo wanu, mutangotulutsa chirombo cha mtundu uliwonse, kati kavula mkango nkubweretsa apa, ndiye tawuyitana mkango wabwera pamenepa, ndiye pano pagwazimu, agwazimu abwerawa, mungotenga chirombocho nkukachiyimitsa pamene pagwazimupo, azimuwo satuluka ndipo salandira nsembe mpaka pakati pa azimu kuti akamve yankho. Pakufunika kuti pakati pa chirombo mwavulacho, kaya mkango wayitanitsidwawo, pakati pa mkango komanso wagwa mzimuyi, pakati payapa pamveke gule wamkulu wochita combination ya malivimu atatu: nthungululu, ng'oma ni kumveka kwa mawu a mzimayi. Zitatuzi zikamveka, ndi pamene tsopano azimu amadzuka kukalandira mwambo. Azimuwo akayimirira kuti alandire chipepesocho, afunika aone gule atayima yapo, number 1, aone nyawu, number 2, ayambe kumva kulira kwa ng'oma ni kuyimba m'manja kwa azimayi. Akamva ziwirizi, ndi pamene tsopano nsembe imalandiridwa, thobwa lija limalandiridwa, ndi pamene zakudya zija zoyikidwa kumanda kwa akalinde zimayimiridwa. Amtengo kaja kokhala pabwalo la mzinda la mfumu kotchedwa mulindo kalinde kumene, pamenepo mpamene azimu amalandira. Muona kuti ziwanda zija zachokapo. Chachitika ncha pali gule wamkulu. Nkhani yosausa. Mulungu atisamale ndi kutilanditsa pamene tasala pang'ono kufika kwathu. Amayi ndi abambo, tamverani. Chinthu chilichonse chimene timachilemekeza kumwambo wathu wachichewa chili nkochokera ndi kumene chidayambira, kotero kuti pali kusiyana kwakukulu, kapena kuti zili pakepake. Nyawu ndi ina, gule wamkulu soncha ndi china, koma chimachitika ncha nyawuyo njopanda ntchito payokha ngati sipamveka gule. Nayenso khamayimo, kapena kuti Napolo, mizimu, azimuwa samalandira nsembe za anthu awirinu, samalandira mpaka pakatipa patayamba kumveka kuyimba, ndipo kuyimbako kusachokere mkamwa mwa abambo, koma muchokere mkamwa mwa mzimayi, nthungululu ya mzimayi. Ndiye kuti pamenepo mwapanga sound ndendende imene inamveka pamene adagwa Napolo kuchokera mphiri la Zomba, imene mboni zoona ndi maso zinanena kuti tidachiona chinjoka, koma mkatimo mumamveka kuyimba kwa nthungululu na mtindi wa ziwanda amakopeka pamene pakuyimbidwa nyimbo, na mtindi wa ziwanda amatuluka m'manda pamene pakung'ambidwa ng'oma. Samalani makosana. Chifukwa chake nthawi zina, pepana mzanga, mapenta ng'oma zimapangitsa kuti kumapeto kwake kwakuyimbira Mulungu kukhale ngati sitimampembezanso Mulungu, chifukwa mkati mwa kulira kwa ng'oma muli kanthu kena kosausa. Mulungu atichitire chifundo. Chimenechi ndi chimene ndinati ndilengeze nthawi ino yakummawa pamene tikumaliza phunziro la zulo, mene ndinali kufotokozera kuti tidzachedwa pamenepo. Mchaka pano, okondedwa, ndikunena ninu azimayi, tsono chidachitika ncha kuchipembedzo chimenechi tsopano cha gule wamkulu, mulungu wawo kumeneku ndi amene ife kuno timamutcha kuti Namkungwi. Ali yosausa, Namkungwi. Azimayi okhwima nzeru Amene amakazungulira kumene kukuchitika nkhani ya zilombo sizidayambe lero ayi, ni chimake chenicheni chakuyitanitsa gule wamkulu, ndi amene amapangitsa kuti nsembe zoperekedwa zilandiridwe. Zilombo zilibe ntchito pazokha, sizingachite kanthu. Chilombo sichingadzutsa azimu. Azimu amadzuka pa mpando kukalandira mphoto pamalopo pakachitika gule. Koma kuti ayambe kutchedwa kuti wamkulu ndi chifukwa chakuti pansipa pali mwini wake, amatchedwa kuti Napolo kapena dzina lina Khamaimo, amene ni mulungu wachitatu kwa Achewa ku miyambo yawo, amene amati mulungu wawo ni njoka. Ngati afika pa mfundo zoyitanitsa mvula, pitani kudedza mukafuule mbiri imeneyi kumiziyamu, akakuwuzani ndendende mmene ndikufotokozera inemu. Makosana, ulendo utasala pang'ono pang'ono ukucheza, tiyeni kwa Mulungu. Inu abale anzanga amene mwakhala pano, chimene ndifuna ndimalize nanu nchani? Taona pano kuti nyawu nchani komanso gule wamkulu nchani. Amayi ndi abambo, nthawi tikadakhala nayo tikadayamba tsopano kufotokoza za mamaski kuti nchani. Wokondedwa, mukapeza kuti pali mgwirizano waukulu pakati pa mamasikiwo ndi ntchito za anthu akufa. Nkhani imeneyi ndiyosausa kwambiri, kulemekeza zinthu zakufa zimene zidapita kale. Mkati mmene mummakhala mwambo wolemekeza mitembo, wolemekeza akufa, kotero kuti promotion kapena kuti kupanga promote chipembedzo cha akufa chimachitikanso pamene mukuyendetsa mwambo wachichewa. Mayi ndi abambo, mmawa uno, ngati mulipo anthu amene mukundimva clear, niulankhula mawu opanda chigamba, ine niwalemba pa plain paper. Chichewachi nuchipereka pa plain, papepala lopanda nzera, kuti inde, mwambo ndi Chikhirisitu ni ziwiri zosiyana. Tamverani, there is no salvation without separation, no salvation without separation. Tamverani makosana, nikuwe ngati mukupita ku tchalichi, anzanga inu amwambo wa Chichewa kuno kumene nili pakatikati pa Dickson ndi Malingunde, tamverani makosana, palibe chipulumutso ngati sitingazilekanitse. Nakuonani kuti mumakonda kupita ku matchalichi, komanso nomwenu azimayi ndi amene mumakaombera gule, kuyitanitsa nyama zakutchire, kuyitanitsa azimu, kuchita support azimu kuti akalandire mwambo, akalandire nsembe zimene zimaperekedwa. Okondedwa, tamverani, mumve kunena kuti ngati tikunena zakumwamba, pakufunika kuti tituluke m'miyambo, chifukwa ndili mchingerezi pano: no salvation without separation. Sizizayendera limodzi makosana. Ngati tikufuna kupita kumwamba, kulibe chipulumutso chokaphatikiza. No salvation without separation. Munthu sangakafike kumwamba uku nakhala membala wa Chikhirisitu, yemweyo nkukhalanso membala wa gule, sizitheka. M'manja momwemo mukaombere kutchalichi, momwemo muombere kunyawu. Okondedwa, tamverani, nili mchizungu, Achewa inu tamvani: no salvation without separation. Pakati tazilekanitsa tokha. Thenga wanga womaliza dera lino niutuluka kulowera kumtunda uko, muzinilondola amene muli okhonzeka, tidzipita kumeneko, tipite tilengeza uthenga. Koma nimveke pano pa plain paper uthengawu loud and clear: no salvation without separation. Aliyosausa sazivusise, sazivusise. No salvation without separation. Okondedwa, mmene ndinali kulankhula mawu amenewa, ndinali kukhumudwa nikulowa mtawuni ya Lilongwe kasabata kameneka, nikuona ma church elder achipembedzo changa atakulunga kanjira. Kumutuku kwatakulunga kachinyama kachingoni, atenga kachikopa kulunga chachiyeda chali chiyanga. No salvation without separation. Tamverani wakondedwa, iwowa atuni membala wakugulu la ngoni ndi amachita mwambo wa chingoni, atakulunga kachikopa kumutu kwa manga kakuoneka kanchira kagologolo kumeneku kayada kansenda kuti nyani ameneyo. Koma nakulu ampingo atavala kachimeneka kuti ndi ngoni, iwowo akukondwerera mwambo wa chingoni. Naona no salvation without separation. Thenga wabwino umveke, sitidzayenda limodzi mdziko pa za zinyama titavala polemekeza mwambo wa chingoniwa. Akulu ampingo, nnakuonani achacheoda, naona ni maso wanga mutavala zikopa mukondwerera mwambo wa chingoni. Chimene chunikuwitsani, bwereza kachingerezi aka: no salvation without separation. Nkhani yosausa, tiye tidzipita kwathu, tisiye zonse zimenezi, zinyalala zonse zimene zikupitiriza kulemekeza Satana, tiziponye pansi, chifukwa tikusala pang'ono sendera kwathu. Ambiri akakhumudwa tikakafika pa khomo la kwathu, chifukwa tafifinizika ndi kuganiza kuti pamene tikuchita kaphatikiza tikupita kumwamba. Koma tinibwereze pano: no salvation without separation. Sizitheka ngati muzivusisa kuti mumasunga malamulo a Mulungu koma mukusunga somwambo vala nawo zikopa masana msana pa mtunda, akuti ngoni ching'a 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 chidali panja. Hey, there is no salvation without separation. Sazivusise pano ino anzanga kuno, tamverani, mmawa uno muyimbira nawo m'manja, kuthawa nawo lowa mnyumba kukulukukulu, kuchita nawo zonse zimene mnyambo imayitanitsa, mwalephera. No salvation without separation. Ndabweresa uthenga wa chilekanitso, salvation message, separation message. Chikhirisitu chikhale payokha, miyambo ikhale payokha. This is separation message. There is no salvation without separation. Tiyeni kwa Yesu, tinasiya zonse. Dzapanga bwacho okondedwa kuti lizasunga liti kuthira michere, kuti ngati ayembekezera lisathire mchere? Miyambo ya mitundu mitundu imene tikuyitsata, Yesu akutiyitanira kuti tilape, tibwere kwa Mulungu. Makosana, ndikhulupirira kuti pano mukunimva. Nupepeseni chifukwa cha history ndinalankhula mmawa poyambirira pa phunziro la ngali yakuti kodi mchewa, Chichewa nchani? Taphunzira kuti mawu akuti Chichewa kuchichewa ulibe, chifukwa mawuwa amatanthauza kuti mchewa kapena kuti achewa. Mawuwa amayimira kuti obwera, ndipo mawu akuti obwera amayimira kuti Chichewa. Chifukwa chake ndi kuti Chichewa si Chichewa, mawu akuti achewa si Chichewa. Nkhani yosausa iyiyi, wakondedwa, chimveke pakati pa mpingo wa Mulungu. Ndikudziwa kuti ambiri aife tikukhuzidwa ndi chimene ndikufotokozachi. Ndimafuna kuti pamene pakondedwa tifike pokocheza, popatula bwino ndi kufotokozera bwino kuti tikamanena kuti gule wamkulu nchani, pali kusiyana pakati pa zirombo ndi gule wamkulu amene amayitanitsa gologolo ndi gule wamkulu. Popanda gule wamkulu mkango sungatuluke, popanda gule wamkulu fisi sangatuluke, njovu singatuluke, chilembwe sangatuluke, chazunda sangatuluke, nkhale kamano sangatuluke. Pakufunika pakhale kaye gule wa mkulu. Mulungu atithandize masana wano. Ndikutheka mawa uno kuti mulipo awiri atatu amene mungafune kubwera kwa Mulungu. Kanthawi kameneka, okondedwa, mukadzitsa manja wanu kumwamba, mukhala kuti mukuvomereza kuti ine ndine Abrahamu, mundiyitane ndi kunditulutsa. Genesis chapter number 12. Ndani amene akufuna kumva kuyitana kwa Mulungu pa verse number 1 ya Genesis chapter number 12? Ndani akuvomera kuyitanidwa, amene munganene kuti, "Koma ine ndikuntuluka Malawi lero, ndikupita kwa Mulungu, chifukwa ndapembeza ku Malawi, ndakhala nzika ya Malawi, koma ndikupita ku gahena"? Amene munganene kuti, "Ndatopa ndi miyambo ya pamudzi"? Amene munganene kuti, "Ndatulukanso nyumba ya atate"? Ndangati pamenepa? Mukweze manja wanu kumwamba. Pamene mukukweza manja wanu kumwamba, ndi chitsimikizo chakuti mkati mwanu mwachita chisankho chopita kwa Mulungu, ndipo mukufuna Mulungu ayambe kulamulira mtima wanu, mutavukamo miyambo ya gule ndi miyambo ya nyawu. Hey, chimenechi chimene chikupangitsa kulimba mtima ineyi, chifukwa ni Mulungu yekha amene angatisamalire ndi kunditeteza. Ndikudziwa kuti mano atuluka, ukali ulipo dziko, koma mukayiuza nkhandweyo choonadicho, chidzapita mmene chingapitire, sichidzapambulikira kumanja kapena kulamanzere. Ndayima pa nsanja kukuwa mpaka kufa ine, sindidzataya ungwiro wanga. Ndidzafotokozera chimene Ambuye wandituma. Kwezani manja, makosana, musaope. Ni nthawi yotuluka Malawi, ni nthawi yotuluka mtundu, ni nthawi yotuluka miyambo ya makolo. Nthawi yake ni imene tikufuna Abulamu pano apite kumene Mulungu akumuyitanira. Ndangati mukumva kuyitanidwa? Ndani alipo pano? Tikufuna Abulamu akweze dzanja. Sikomo, sikomo, Mulungu wanga. Taonani manjana mtindi wa wanthu osonkhana maola pano yakummawa. Mulungu, muyalandira anthu awo. Tigwade pansi, tipemphere. Atate wathu wakumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, kufuna kwanu kuchitike monga kumwamba yomweyo pansi pano. Huu. Taonani myanda myanda ya anthu yogwada pansi imene ikufuna kumva kuyitana. Mwawayitana pa vesi namba 1 ya chapter Genesis 12, mukuti utuluke kumudzi wa kwanu, nyumba ya makolo, ngakhale ku dziko lako. Wanthu awa agwada yapa kufuna kutuluka kumiyambo. Sinamuonena mtindi wa mmamma wangati uno ukusonkhana kwa inu Yehova. Nthawi iyi mwachitira chifundo, mwalandire mu dzina la Yesu Khristu, mfumu ya mafumu. Muchite nawo, mwatembenuze kuchoka kuchichekunja wabweretsa kwa inu. Mwachitire chifundo ndi kuwakhululukira. Muphwanye miyambo ya mitundu yonse ndi kuwalimbitsa mtima, chifukwa imene ayipalamulayi ni nkhondo, pakuti chikhulupiriro ni chinkhondo, chikhulupiriro chimapha. Yehova, wanthu yawa akonzeka kufa chifukwa cha chilungamo, akonzeka kuthamangisidwa m'mudzi chifukwa cha chilungamo, akonzeka kutchedwa amwano chifukwa cha chilungamo. Yehova, khala nawo masana ano, mmawa uno, pamene tikuyandikira ola la 11. Yehova, mukhale mboni yanga yakuyitana anthu awa kwalemba m'buku lanu. Chifundo chosatha chagwere, mukhululukira mphulupulu zawo, muyeretse machimo awo. Mwazi wa mtengo wapatali uja mudakhesa wagwere ndi kwatsuka pomwepo. Mwayambe kwalemba m'buku lanu. Akusamuka kumudzi, akuchoka mdziko, akuchoka nyumba za makolo, akubaibisa. Mwayambitsa magule awamkulu akuchoka kwa anapolo kukhamaimwe kunsato, akuchoka ku chipembedzo cha nyawu cha zilombo, akutuluka kubwera kwa inu. Mwalandira imene wanadani kumudzi uno yawa. Yehova, mukhale nawo ngati mmene mukhalirenso ndine. Musatisiye pamene mwasala pang'ono kuweruza dziko. Mudzilandira anthu amene akuzipereka. Mwalandira amenewa ndi kuwapereka angelo achitetezo. Muzitchinga midzi yawo pamene zikutuluka ntchire. Zinyama zotchedwa zirombozo zidzafika m'manyumba mwawo kuti zikazunze. Mukhale Mulungu wateteza, chifukwa apanga chisankho pamene mwasala pang'ono kubwera. Thengawu ni omaliza kwangula dongosolo la nthawi ya pansi pano. Tidzibwera kwanu, idzani msanga kuti wanthu akapumule inde kuzolemesa sa nthawi imeneyi. Mwalandire mu dzina la Yesu ndapemphera, amen.